Yn fab ffarm o Sir Fôn, fe oedd oesi Lamberis yn 1964 yn weinidog ar eglwysi presbyteraidd Gorffwysfa a Phreswylfa. Fe oedd oesi Lamber efo darlun tir Roland Hughes o'r pentra. Llon stryd o chwarelwyr yn mynd a dŵad o'i gwaith. Ond fel arall oedd pethau. Elfen fach o'r gymdeithas oedd yn gweithio yn y chwaral erbyn hyn. Rhai ohonyn nhw yn aelodau efo mi. Roedd na nifer o aelodau hefyd yn dioddau o'r llwch. Rhai yn cymdeithasu yn y pentra ac ambell un yn gaeth i'w gartra. Ymysg y gweddwon niferus, roedd rhai wedi colli gwir o ganlyniad i'r llwch. I gymdeithas falch fel hon, roedd colli gwaith yn golli urddas yn ogystal â cholli cynhaliaeth. Roedd sydynrwydd y cau yn 1969 yn sioc fawr iawn i'r gymdeithas, wrth iddi sylweddoli fod Llanberis bellach i fod heb y chwaral a'i cynhaliodd gyhyd. Nad oedd y cau fel cau ddim yn gymaint o sioc â hynny, gan fod y chwaral yn rhedag i lawr yn raddol ers blynyddoedd. Roedd ysgol Bryn Refal wedi agor drws arall i ieuenctid y fro, a doedd ei rhieni ddim am ei gweld yn mynd i'r chwaral a'i lwch. Hefyd roedd cyfloga gwell a glanach gwaith ar gael. Ond fe gafwyd cyfarfod protest yn y pentra, a fe ddoth nifer iddo fo. I'r cyfarfod hwnnw fynegu wrthwynebiad, cymysglyd oedd y teimladau. I ddioddefwyr y llwch, roedd y cau i'w groesawu, ond roedd o'n sioc cenbyd i'r rhai oedd bellach i fod yn ddi-waith. Doedd y sioc ddim gymaint i'r rhai oedd ar fin ymddeol, a doedd pethau ddim mor dywyll i'r rhai fenga. Roedd gobaith iddyn nhw gael gwaith arall. Ond i'r canol oed, roedd hi'n sioc aruthrol. Yn eu hoed nhw, ble roeddan nhw yn mynd i gael gwaith. Cafodd y cau fwy o effaith ar deuluoedd nag ar gymdeithas. Chafodd y cau ddim effaith amlwg ar gynulleidfaoedd y capeli yr eglwysi. Mi fu newid ym mhatrwm yr angladda yn y pentra. Yr arfer oedd gwasanaeth yn y tŷ, ac yna gwasanaeth yn y fynwant. Yn y tŷ, roedd cyfle i ffrymu, rhoi arian i dalu am yr angladd. Peidiodd yr arferiad erbyn y 70au, a gwelwyd mwy o angladda mynd i gapal ac eglwys o'r tŷ cyn mynd i'r fynwant. Fe ddoth twristiaeth bellach yn elfen fwy amlwg efo datblygu tai bwyta trwyddedig a gwely a brecwast, a dringwyr yn cymryd tai yr hen chwarelwyr drosodd. Daeth elfen o Seisnigrwydd i gymdeithas oedd bron yn uniaeth Gymraeg. Do, fe ddoth elfenna newydd i'r gymdeithas, ond i'r chwaral gau, roedd llawer o'r hen draddodiadau yn parhau.